Dati adani ket nagabuken ni email da tulad iti Canada. Napauluan iti na imnas abuya. Maris berde manen ti aglawlaw. Nalukasan dagiti ules na anapo daw. Winaknitan na bara adarang ti kalkaw. Naragsaken dagiti tumatayab iti aglawlaw. Dagiti kay kayo nagsubutan. Napudot a panuwen pagsalinungan. Naparingir nga angin amalang abidan. Magparegta puso amasmas na ayan. Sabsabong ngagduduma in ka makita. Maris aglawlaw makaay-ayo tilangada. Arimbangaw tumatayab mangigamida. Gapot kinaragsak ti puso ngagkanta. Tunggal uni dagiti tumatayab. Samuweng kadagiti lapayag. Mangilili kararwa anapasan. Mangipaay imnas ti agbiag.